pupunta. Go there na, Doc. Mga yan. Dito na yung mga trees. Kaya lang wala sila kasi it's winter. It's winter. Ay. Sakura. Sakura. Kaya lang it's winter nga. Yes, Dad. Wake up. My gosh. Malamig na. A little mo namin. Super likot pa. First up pa. Anak, kaya pa? Wala pa mga... Ayun, wala pa kaming tulog, guys. So, yes. So, everybody's here na. Guys, it's close. You can get inside. To change itinerary tayo. But at least we came here. Ang dami ding tao. Kahit close siya, ang dami tao. Hi, Tita! So, change itinerary tayo, Tita, kasi wala pala. Close pala. Alam mo, nabasa ko yan nung researching na binanggit nila It's closed. 28 to... I read it sa website eh. Okay lang. At least we saw the, the castle. Nobody's doing it. Ito pala, ayan. You wanna try, Jay? Go, go, go. Oh my gosh. Namulot na. Namulot ka ng basura dyan. Sword daw dito. Sa labas. You clean the ladle, anak. You clean the ladle. Hilig sa picture. Wow. Ayun yung depensa nila. So, ginamit ito sa war siguro before. Makapasok yung enemies. O, anong problema?
lanterns. Hindi mo tayo marunong yan, anak. Baka mamali tayo. Try it, ma'am. I'm Catholic. We don't know how. Paano doon? Okay. Pag first gawin mo yan is throw some coins, ring the bell, bow twice, and then clap twice. Then bow twice. Pero pray mo na. Pray, tas bow. One bow, and then Okay. Sino gusto mag-try? ang purpose kasi niyan is you Go pray, first. and then you ring the bell para to signal the deity. You bow as respect twice, and then you clap to get the attention of the deity before you You go pray. first. But you don't know which day. Who's so we know. If ako makabulog, Hindi magpa-perform. Ay, yung monkey. よろしくお願いいたしますありがとうございます頭べったりつけてのご挨拶さあそれでは一つ目の技からいきましょう来年のエントさんにちなんだ技何かわかるかな馴染みのある技でございます竹馬という技を見てもらいますさあお猿の竹馬乗れるようになったんですよまずこれが頭のいいね乗り方を見てもらいましょう賢いからね自分で拾って乗ります心賢いもんなうん言うてる賢いもんな賢いうん言うてるじゃあいきましょう手の動き足の動きご注目ですよ二足歩行だけでもすごいのに彼女は竹は自分で拾って乗りますなぜ1本2本はい行きましょう右足左さらりと乗りますこのバランス感覚上手でしょね竹馬歴は8年ですよね自慢させてくださいよこの8年間1回乗ったら何があっても絶対にこけないのが自慢こけてる拾い出しましてこんなああやないねこけたら人のせいにしたらあかんめっちゃ感じ悪いわちゃんと真面目にやろうなのわざとですからねさあこのネタもできるんだよっていうのをねしっかりとね皆さんに見てもらった上でねさあ今日は乗って歩くだけも笑うよこちらのハードルを使いましてさあ今日は来年のね新年ね明けたお正月に向けて練習してる祝福芸竹馬に乗ったまま演技よく乗り込むよ落としてるあっちに決めようあごめんいけごめんさあそれでは行きましょうハードルを見て連続でやめなさいこのアピールねめっちゃカメラにいい感じのアピールしてるけどやめてここちゃんね猿みたいになってるよ真面目にはい気を取り直してコントロールなあ笑われたかほんまにいらんことばっかりせずそろそろ怒られんねマジではいちゃんと集中ねせっかく盛り上がっていただいたんでねこの高さ頑張りたいと思います立つはいここまで飛びますからねさあそれではもらった拍手無駄にはしませんもう時間は使ってらんないからねさあ行きましょう気合い入れてまるはい集中して息をこらえてお待たせしましたよいしょやるときはやるお猿でございますまた2026年の飛躍を願い最後はいいもん届けて終わろうできるね I-mute mo daw. That's all I can say.